Asho. Njani? Okay. Asho. Merenje. Okay. Yes, sir. Voilà. Amen. Amen. Inkomo Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, wena lowu nga henhla matilweni, hi rhamba wena ka nkarhi lowu hi nga ka wona, ku vula ku rhandza ka wena loku nga tiya a timbilwini ta hina le moyeni ya hina. A ku rhangi wena Tatana Xikwembu xa matimba, wena lowu nga na ntwela vusiwana, wena lowu nga na ku rivalela hinkwaswo. Tatana, hi swi vekela mavokweni ya wena hi ri tintswalo ni rhandza Xikwembu ku hlangana kun'we ni moya lowo kwetsima. A swi fambi na lava fambaka, swi sala lava salaka hi masiku ni minkarhi. Amen. Mburi. Lava. Lava. Ngopfu yaleyo. Va pfala. Ya, va pfala. Thank you. Vashu. Ete vashu mkoka ni minitweni lo mzemu ka vatwa. Minjhani na? Okay. Kombela ku sungula ntirho. Hi kombela vanhu lava nga ndyangu hinkwavo. Leswaku ri hi ta va hi karhi vanhu va ta mi ta mi byela ku ku endleka yini. Inkomu. Swi le ka tende leriya ri nga hala ndzhaku leriya. A hi ngheneni hinkwenu hi ta sungula ntirho. Lava va nga tsariwa ka program hi va kombela ku va va kona la xikarhi ka hina. Hi nga lavi munhu hi n'wi kuma a nga ri kona. Hi kombela lava nga tsariwa ka program hinkwavo hi va kuma va ri kona leswaku va ta hatlisa ku ta vulavula haleno. Vamhani hi kombela ku mi ta mi ta yimela hala hi ta sungula ntirho. Hi yime hi n'wina ku lungheka ka n'wina ntirho wa famba. Yimani kwala tlhelo ra mpapa walowo. Ku khongotela lokukulu i ku yimbelela ene sweswo swi ta yisisa ntirho wa hina mahlweni hi laha swi fanelaka ha kona. So ni kombela ku loko mi lunghekile kwalano mi hi tekela risimu hi ta yisa ntirho wa hina mahlweni. Mi ta huma laha mi ka mi ba huwa. Xi le ku sunguleni. Timiyelele. Khomiwa tingana va ta ku kata Daniel va nga n'wi oxa n'wana nga timiyelele miyelele n'wana nga timiyelele miyelele n'wana nga timiyelele miyelele n'wana nga timiyelele timiyelele n'wana nga. Hi kombela va mache, hi kombela va ndyangu va hi rhangela mahlweni ku ya endlwini, ivi hina van'wani hi sala hi karhi hi yimbelela haleno, va endla xikhongelo, hi ta vuya hi teka ntirho hinkwawo. Se n'wina mi ta pfa mi yisa ntirho mahlweni, va mache hi rhangeleni mahlweni ku ya endlwini va fundhisa. Vanhu i vanhu tshinela na n'we kwala ndzhaku kwalani nghenani mina tshika vakhalabye va lava hindza kwala. Loko hi nga helelangi hi ta pfa hi yime kwalano ivi hi endla xikhongelo. Loko hi hetile xikhongelo, loko ku ri na masala ndzhaku swi ta vula ku ya ta ndleka. Se hi ta kombela ku mi hi seketelela rivanti rero hi sungula ntirho wa hina. So handle ka ku onha nkarhi, ntirho lowu hinkwawo hi wu nyika vafundhisi ku va hi rhangela mahlweni hi xikhongelo loko ri hi ta kota ku ya mahlweni na ntirho. Mfundhisi, u nga va wu ri nkarhi wa ngopfu hi rhangela mahlweni hi xikhongelo hi laha swi fanelaka ha kona. A hi khisameni. Xikwembu xanga, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, wena u endleke tilo ni misava, hi sungula ntirho wa nkarhini wa sweswi, rhamba wena leswaku u hi rhangela mahlweni. Hi nyiki matimba, Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku tshembeka, wena nga tsandzeki. Katekisa hinkwaswo, Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku vonakala. Katekisa lava nga kule ni le kusuhani, katekisa va ndyangu, Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku vonakala. Hi karhi hi veka makwerhu hi loyi, u ta huma endlwini ya yena leya laha misaveni ku ya endlwini ya yena. A hi vekele munhu wa yena. Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, hi n'wi veka mahlweni ka wena hi nga ri nchumu leswi wa misava. Wena Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku vonakala, wena nga tsandzeki nchumu. Hi vito ra n'wana wena Jesu Kreste. A hi vekele na tindlela ta yena. Papa, Xikwembu xa matimba, hi veka ndlela ya kusuka la ku ya eswirhapeni, Hosi ya tintswalo, n'wi rhangeli mahlweni, Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku. Wena loyi nga tsandzeki nchumu, Xikwembu xa misava, Xikwembu xa misava, Xikwembu xa misava. Amen. Kumbe mi organise ku bokisi leri ta voniwa kumbe hi njhani, swi le mavoko ya n'wina, hi n'wina mi nga ta va mi yi fambisa. Lava va lavaka ku vona va nga vona. Mina hi vulela ku kumbe family hinkwayo loko va pfula la mi ta vona. Lava lavaka ku vona va nga vona. Mi nga kwala vonani mi karhi mi huma lava va ta kota ku nghena. Rivanti ri pfuleka kwalaho. Loko vanhu va khandziyela swi Nga ri timi. Va nga ri timi. Va ta jika kwa. Va ri pfulela. Va ta jika kwa. Va va byela ku ri va ta va ta vona. A ne a ha yimela ku lava famba. A kombela vanhu va ka Mari, famba ni fika kona no tlhela. Yi ends. Ya ni tlhela so no. Me kombela lavan'wana va ringeta ku tikhoma hikuva va ta pfuxa vana lava hi ndlela. Hi pfaleleni. Loko a hlometeri n'wi mi nga n'wi yimisi. Balani off. Inkomo. Hi nkarhi lowu hi sungula ntirho wa hina wa namuntlha wa ku heleketa makwerhu wa hina endlwini ya yena yo hetelela. Hi ri hinkwenu ha swi tiva ku hi hlangane hi mhaka ya yini. Kutani xo sungula hi nga sendla nchumu hi kombela vanhu va tikhoma va tshamiseka, ku va na nhlonipho wa leswi hi nga ta tirhisa swona. Nongonoko lowu ni nga wu khoma, mi nga kuma minongonoko leyi n'we mi nga yi khoma yi nga vulavuli nchumu, yi lo tsariwa ku vulavula njhe, mara yi kombi ku va mani va nga ta vulavula. Programme leyi mina ni nga yi khoma hi yo mana wa ti-program hinkwato, hi yona yi nga ta va yi karhi yi tirha. A ni ta kombela ku yisa kwale mapotweni ku huwa yi koma. Hinkwawo munhu loyi a nga ta vulavula hi ta va hi n'wi langutele ku a ta ta vulavula haleno. Mufambisi wa nongonoko hi mina ya loyi ni nga n'wana wa kwala mutini, Sipho i vito ra program, laha mfundhisi va nga ta hi yisela mahlweni hi xikhongelo. Loko va hetile, laha nongonoko wu vulaka leswaku hi byele va nga ta hi vikela nkosi, ku nga ta va Bot Simon, ivi hi hlayeriwa matimo hi Oscar, ivi va ndyangu ku ta va Zitha Rikhotso. Ku yisa nongonoko lowu emahlweni wu ta va wu karhi wu famba hi ndlela leyi wu lavaka ku famba hi yona. Eka program ya hina ku lo cinca ndhawu yin'we le ka number 13. 13 yi na A na B, yi nga na rito hi va society, loyi makwerhu a nghena na vo society a nga Flora, no ka ni nga kumangi Flora ma. Hi lomu kun'wana sweswi mi yi vonaka yi nga tsarisiwa sweswiya, a ku cincangi nchumu, yi tshamise sweswiya. Ni ta kombela ku nongonoko lowu yisa mahlweni mfundhisi, hi nga tsandzeka ku fika lomu hi yaka kona loko mi nga hi rhangelangi hi xikhongelo, kambe loko mo hi rhangela hi xikhongelo hi ta swi kota ku ya fika lomu hi yaka kona. Simon Mathi va hi vikela nkosi, ivi hi hlayeriwa matimu. Endzhaku ka sweswo Zitha Rikhotso va ta va va ta vulavula, mina ni ta vuya ndzhaku ka vona. Inkomo, hi tekeleni risimu. Kisama hi vulavula na Xikwembu aka leswi karike hi nga hlangana hi swona. Hinkwerhu hi kombela leswaku a hi khisameni. Xikwembu xa tintswalo, ntshungu wa wena hi lowu ku rhamisile tinhamu mahlweni ka wena, Xikwembu xa matimba ya Xikwembu xa tintswalo. Hi dinga mufambisi, hi dinga murhangeri, hi rhamba wena leswaku u va kona exikarhi ka hina, u va wena loyi nga ta hi rhangela hosi ya tintswalo. Hi khongelela hinkwavo lava nga ta vulavula mahlweni ka wena, lava nga ta nyikeriwa hinkwavo ka Xikwembu xa matimba. Hi twelelisiwa na hi vito ra N'wana wa Yesu. Amen. Ximuxanga lexi, ximuxanga xona a xi nga heleli kona la Yehovha u ta xi hundzuluxa. Ximuxanga lexi, xanga a xi nga heleli kona la Jehovha u ta xi hundzuluxa. Xiyimo xanga lexi, xiyimo xanga a xi nga heleli kona la Jehovha u ta xi hundzuluxa. Kurhula ku ve xikarhi. Kurhula vanhu va Xikwembu. Mfana loyi a nga lovala a hi tirha na yena Nomeni a ri munhu lowu wa right, ene mina na yena na le ntirhweni a hi dya swin'we. Swin'wana na swin'wana loko a swi endla Nomeni a ku na loko a ya banki a ku xikhoko sweswi ni ya a banki ni kombela ni ya ku humisela mali ya wena. Nomeni a ni khoma na yena so vanhu vo tala la femeni a va ku Nomeni ndzisa mina. Nomeni a nga ndzisa mina hi ndlela leyi a ri hi yona. Nomeni a ri good, a nga ri na mhaka na munhu, na loko a nwile Nomeni a ntwa hi yena risimu loko a nghena laha femini a yimbelela risimu rin'wana a ku mama ka Sibongile, loko a nghena laha ni kuma ku ri ya hi yena. Nomeni a ri munhu wa kahle, a nga ri na problem, ni hanyi na mfana luya too much, ene ku famba ka Nomeni swi ni vavi too much, na sweswi a ni vava. Nomeni a ku ri munghani wa mina, ene na sweswi eish a ni tivi ku ni nga vulavula hi mina, va tiva marito a ni helela hi mhaka mfana loyi ni hanye na yena swinene. Na ku vabya a za fika laha kaya u sungule ku te un'wana a tirha na yena a ta ka mina a ku Nomeni wa vabya hi luya halaya a femini, so a ni kombela u ya vulavula na Nomeni. Impela ni ya ka yena ni ku Nomeni ni to va ku wa tsandzeka, a ku impela na tsandzeka xikhoko, so a ni tivi se ni suka mina ni landza Shopshuat, ni ku Shopshuat a ni kombela ku ri hi ya vona Nomeni, ni twa va ku Nomeni wa vabya laha a nga swi koti. Se impela Shopshuat i ni twisisa, hi famba hi ya ka Nomeni, fika laha Nomeni a ku na tsandzeka vavanuna, se ni ku a wu hleketa hi endla njhani, a ku ni a ni hleketa ku ni mi ya vulavula na mulungu a ni nyiketa unpaid leave, ni ta vuya hi January entirhweni. Impela va suka Shopshuat va famba ku vulavula na mulungu, mulungu a ku ni swi right Nomeni ni nga n'wi nyika unpaid leave. So ka Nomeni a ni kombela ku ri a yi exibedhlele, ku ya ku yeni ka yena exibedhlele a ni vuyela na phepha ni kota ku swi twisisa ku ri i yini lexi n'wi dyaka laha a phakani, tani ni kota ku n'wi nyiketa unpaid leave. Okay, a khandziya Nomeni a ta u fambe hi a femeni hi wa vunharhu hi wa mune hi Friday a rhumela xibilivhani, va ni vitana ni teka xibilivhani ni ya nyiketa Shopshuat, Shopshuat yi yisa a phakati ya hi wa mune. A vuya Nomeni a ku u ta kaya hi Monday, ni n'wi fonela Nomeni, Nomeni a ku mina na tsandzeka xikhoko ene a ni ku ni ta ntirhweni, se ni kuma ku ri a ni koti ku ta entirhweni hi mhaka ku ri ni wile endleleni, se ni tlhelela ka Shopshuat ni byela ku Nomeni ni n'wi fonerile, loko ni n'wi fonela u ni byela ku ri wa tsandzeka ene, so a ni lava ku ri mi ya afemini mi fika mi byela mulungu ku ri wa tsandzeka Nomeni. A impela va ya Shopshuat va fika va mi byela mulungu ku ri n'wisa loyi wa tsandzeka, se mulungu a ku u kwihi, va ku ne u kona, a ku ne loko a ri right u ta vuya entirhweni. Se ni kuma mani mhaka Nomeni i ni twisa ku vava, a ku ri a yi dya swin'we na a ni nga dyi loko Nomeni a nga ri kona, na yena a nga koti ku dya loko ni nga ri kona, a hi share plate na Nomeni entirhweni. Ene swe na sweswi ni ta ku ni lahlekeriwile loko ni lahlekele hi Nomeni, ni lahlekele too much. Na sweswi a ni se va right, I'm sure ni ta teka nkarhi ni ze ngqondo ya mina leyi kotaka ku vula ri na khensa. Kurhula vanhu va Xikwembu. Amen. Mina ni rhumiwe hi management ya Semcrete, feme ya Semcrete. Ni mutirhikuloni ni tirhaka na Nomeni. So va Semcrete va tsale papila leri ri rilisaka va ka Mathe. Rona papila rero ri hlayeka hi ndlela leyi hi xilungu. Dear Mathe family, the management of Semcrete and Norman's friend here send our deepest sympathies and Condolences to your family and your loved ones. Norman was great man and always gave his best during 9 years working here at Semcrete. He will be sadly missed by all of us, and we will remember him for his helpfulness and enthusiasm. May the memory of Norman brings the happiness and his spirit guide you and smooth your road through life. We will miss his presence here at Semcrete. Yours truly, Semcrete family. Thank you. Fananaye, fananaye, angeko fananaye, angeko fananaye, angeko fananaye, fananaye, angeko fananaye, angeko fananaye, angeko fananaye. Ta kurhula vakhani va nhlonge hinkwenu lava hi kuma kule ne kusuhani. Mina hi mina Flora Rikhotso, ni n'wana ka Mapayi. Norman loyi a nga tela hi nga ti hlangana laha namuntlha hi yena i member kuloni ya mina, hi nghena swin'we society ya Joni na van'wanyani va nga vuya hi le Joni va kona kwala tendeni la hi tala hi nghenaka na vona society. Norman mina esosayitini ni n'wi tiva a ri munhu wa kahle, i munhu wo ka a nga ri na huwa, i munhu wa ku loko hi hlanganile na society hi ri na ti-problem a kota ku hatla a humesa marito yo karhi, hi kota ku hlanganisa tinhloko esosayitini hi lunghisa swilo khomana hi ku hatlisa. Sweswi esosayitini ya hina ni twa hi lahlekeriwe ngopfu lero a ni swi tivi ku ni ta ku ku endleka yini esosayitini ya hina, hi ku namuntlha i member ya vumune hi yi lahlaku hi tin'hweti to landzelelana. Hi lahlekeriwe ngopfu esosayitini ya hina. Sosayiti ya hina hi sungule hi ndlela leyi. Mukhalabye Mapayi va hi hlengeletini na vana va ka Magoro eJoni va ku n'wina vana va mina na swi vona ku ma ha ri vatsongo, miehleketo ya n'wina a yi siza yi kula. Hi ku rhandza ka mina a ni rhandza ku mi hlangana mi endla buku ya n'wina, mi ti hlanganisela swimalani leswi mundzuku swi nga ta mi pfuna loko tshuka swi bihile swilo, hi ku mi ta tshama laha mi ri va teka munhu swa endleka a humelela hi problem a ri Joni a nga swi tivi ku ta fikisa ku yini ekaya. Himpela hi twanana laha hi nga hi sungula huma kule na yona for sure, hi sungule hi vo 99 ku fikela sweswi ha ha ri ono na yona. Se ni ta ku esosayitini ya hina n'wina timemba kuloni mi nga kona kwala na laha va nga tsandzeka ku vuya, mi swi tiva ku Norman loyi a hi ri na yena endhawini wa hina a nga ha ri kona, i hi siyile. Inkomu na nkhensa. Ndzi pfune hosi yanga, ndzi nghene Jorodani, van'wani va khupukile. Ndzi pfune we hosi yanga, ndzi nghene Jorodani, van'wani va khupukile. Van'wani va yala, van'wani va yala, van'wani va khupukile. Inkomo hi khensile swivulavuri leswi heteke ku vulavula la ndzhaku, hi yisa ntirho emahlweni. Rito i va Makhelani Mr Nkavela. Endzhaku ka sweswo hi ta kombela ku hlayeriwa swiluva ku nga si yima vanhu lava faneleke va yima la ndzhaku la, a ni nyikiwangi mavito ya vona. Loko ka ha ta makhelwani va ta vulavula, hi ta va lava hlaya swiluva va karhi va tshinela. Yimbile we mokotsori wanga wa yi vona, ta yi hlula kanjhani? Yimbile we mokotsori wanga wa yi vona, ta yi hlula kanjhani? Yimbile we mokotsori wanga wa yi vona, ta yi hlula kanjhani? Nambulo we mokotsori wanga wa yi vona, ta wu fela kanjhani? Xo sungula ni rhandza ku mi xeweta vakhandziyi va nhlonge hinkwenu, a na xihlawuhlawu. Mina hi mina Nkavela makhelwani. Se aka vukhelwani lebyiwani haleno ni bava ka yena Norman. Norman ni n'wi tivisa leswi khale a ri matshongola boyi. Norman i n'wana wun'wani wo hlonipha, a na loko hi n'wi rhuma mara a ri nkulukumba, mara a swi kota ku tsutsuma a ku yena laha u n'wi rhumaka kona. Norman a ri na rirhandzu rikulukumba, ni nga ku ka n'wina va makhelwani a ndzi koti na ku vulavula hi mhaka ya Norman. Hi lahlekeriwile hi Norman loyi a hi n'wi rhandza hinkwerhu la exitandini, a hi zangi hi vona swo biha hi Norman. Norman a swi nyiketa switsongo ka munhu loyi a nga kulukumba, a ti hloniphisa swinene ngopfu hikuva a ri na rirhandzu na vanhu. A ni n'wi vona nampundzu loko a pfuka Norman a ya pfuxela mhani wa nkulu leyi yi languta hi le fesitereni, hi n'wi vona Norman. Norman i ni disimbitsi swinene, a ni lavi na ku vulavula ngopfu. Inkomu. Timiyelele n'wana wa mina, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele n'wana wa mina, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga timiyelele, timiyelele n'wana nga. Inkomu vakhandziyi vantsongo, mina ni nga yima laha hi mina Thembi loyi a nga etlela le ndlwini i malume wa mina, ni yime ku hlaya swiluva. Makwerhu wa mina u hi siye hi nga swi langutelangi, mavabyi ya wena hi mavonile, rifu rona ri endle mona hikuva a hi kombisana swin'we swin'wana na swin'wana. Sweswi a ndzi swi tivi leswaku ndzi ta sala ndzi hleva na mani. Nsati wa mina loko a ku papa ntsongo Norman a hetile, sweswi u ta vula mani? Norman wa na mhani u hi vangele xilondzo xo ka xi nga hi holi. Ndzi ta kombisana na mani vavasati ntsena. Etlela hi kurhula. Ndlovu Gasheni Imbuluka, boti wa wena Simon Makhosana na nsati Maria na n'wana Silence. Nuna wa mina wo suka wo ni siyela mahlomulo ni nga swi ehleketangi, a wu ri hinkwaswo eka mina, a ni kumi ndzhuti wo tumbela eka wona. Xana swo biha na swo saseka ni ta byela mani? Vana va wena xana ni to va yini? Mina ni ri vana va wena xana ni to va yini? Mina ni ri nexe, ndzi ta ku rhandza ku kondza ndzi ku landza. Etlela hi kurhula. Nsati wa wena Violet. N'wananga, mi ngo famba hi un'we un'we, ndzi ta sala ndzi lahla hi mani? A ndzi nga swi ehleketanga leswaku ku ta rhanga wena, kambe loko ku ri vana na nsati wa wena, ndzi ta sala ndzi hlupheka na vona. Onge ti Xikwembu xi nga ndzi pfuna ndzi hanya, ndzi ta kota ku kurisa vana va wena. Boti wa wena u to swi yini a ri yexe? Famba hi kurhula n'wananga, mhani wa wena gogo wa n'wana mhani u ku va sesi boss u vula hina a wu hetile, xana ha ta sala hi vula hi mani? Naswona boti va ta sala na mani? Famba kahle n'wana mhani, loko va ri squeezer na vana hi ta sala hi kayakaya na vona. Hi hina vasesi wa wena, sesi Mluva, sesi Sheli na sesi Thandi. Etlela hi kurhula mali. Malume, mi hi siyile hi nga ehleketangi, a ha langute swo tala eka n'wina. Etlelani hi kurhula, hi ta mi tsundzuka hi minkarhi hinkwayo. Vatukulu va n'wina, Gift, Adoria, Visi, Forget na Believe. Papa u fambile hi nga se mila na maguvaxala. Rirhandzu leri a wu hi komba rona hi ta sala hi ri xota. Vukona bya n'wina a byi hi aka ni ku hi kurisa na ku titwa hi ri vana exikarhi ka vana kulobye. Hi ta sala hi vula mani ku ri papa etlelani hi ku rhula papa hina hi hina vana va n'wina vambirhi va majaha Hlahla na Hlulani. Malume mi hi siyele vusiwana a ta vula mani ku malume mabyala ndlayi a hi swi tiva leswaku loko mi ku mzala mi hetile se leswi mi ngo hela hi un'we un'we hi ta phahla hi va mani xana. Malume wa rirhandzu hi hina vatukulu va n'wina Mavis, Thembi, Oscar, Mandla, Kurhula na Mhluri. Etlelani kurhula malume na hina hi ta mi landza. Ana va vurile leswaku ku hanya a swi bohi ku boha ku fa. Boti mi hi siyele vusiwana boti wa hina wo kala mona. Rifu ra wena ri hi chavisile a hi tshembele eka wena tanihiloko u ri mativula ya mhani. Hi ta ku tsundzuka Mathe Ndlovu i Gaxeni i Mbululu a yi dimithi. Hi ri etlela hi kurhula hi hina vamakwavo wa wena Mbazima, Eunice, Evelyn, April na Maseko. Malume mi hi siye exivundzeni xana hi ta sala hi bula na mani. Malume wa hina wa rirhandzu hakunene munhu wo lungha Xikwembu na xona xi lava yena. Etlela hi kurhula malume hi ta mi tsundzuka hi Pisalema ya 23. Hi hina vatukulu va n'wina Nora, Phoxi, Aida, Jeanette, Nguve. N'wananga xana hi ta lahla hi mani hina loko wena i tsutsume i hi siye hi nga ehleketangi. U ndzi siyele xilondza embilwini muhulu wa wena Ndayeni Mati. To Uncle Norman, to us you're an uncle, a father, a brother, and a friend. You left us so suddenly, and we all didn't expect that to happen so soon. We have lost a very important person of the family that everybody loved and understood a lot. In life, we have learned that we all are here for a certain period of time to live in this beautiful world. It's time we learn to accept that maybe your time has come. But with all my heart, I wish that you were alive to see me succeed in life. We'll always miss you. Beyond time, beyond distance, you'll always be my uncle. Rest in peace, Majalan Jai, from Randu to Phuket, Itakuto, Naruto. Ka mina u ri sweswi rito i va kereke jeke ku bayi endzhaku ka voho rito hi vukosi va ka Mdona kumbe Chief Mdona. A hi tekeni nsimu va kereke va vula rito. Langa imba lawane ntiyiso ekubayi ntukulu wa Mathe loko u vona a karhi a ringeta ku va a na yena a gingirikela timhaka ta ku. aka vatswari nga leswi ni nge aka swona kunene ku ri na kona ku kona ka ku lahlekeriwa ka hina na vakokwani loko hi lahlekeriwile mina ni na xikhongotelo xa ku vakokwani lexi xi kumekaka leswaku xi onhekile a xa ha ri na vulunghisi lebyi hi nga lunghisaka byona leswiwani ku kayakaya ntsena ku nga ku vulavula marito ya ku chavelela kunene kokwani namuntlha wa ngirimela i ya xivandleni xa vafi laha na mina ni vula ku rito leriwani hikwalaho ka ku kumeka leswaku na vaviseka hambiloko ni nga n'wi tivi mahanyelo yakwe hambiloko ni nga n'wi tivi xikandza xa yena ka kahleni mara na vaviseka hikwalaho ka ku kumeka leswaku leswi ha fanele hi swi vula kambe ni ri loko hi hlaya lahaya ka Samuele wa vumbirhi aka twaluku yi vula tani leswaku no kunene loko munhu a karhi a ha vabya a swi endleka leswaku ri no munhu a titsona a kumeka leswaku ri ku titsona ka yena a ku kumbi Xikwembu xi ta ni pfuna kambe sweswiwani vakokwani Xikwembu a xi hi pfunangi hi lahlekeriwile aka mhaka yo kota yaleyo se hikuva nkarhi ka vula wu fambile a ni nga ze ni pfula na buku a ni ta yi pfula buku ya Samuele leyi ni vulavulaka hi yona leswaku ni vula leswi swi faneleke ku Davhida loko ka ri ke a vonile leswaku se swi onhekile i vuye endlisa ku yini Davhida loko a vonile leswaku kunene i tsandzekile aka xikhongelo xa yena i vuya a hlamba mandla a hlamba a tola a kota ku ambala leswinene a ku kunene ni tsandzekile a ka ha ri na nchumu lexi ni nga xi endlaka ene munhu luya a nga ka nga ha vuyi hambi ni nga endla swin'wana na swin'wanyana mina hi mina ni nga ta landza yena ehenhla ka mhaka yo kota yaleyo se na mina a no yimela ku hefemula leswaku ni vulanyana ritonyana tanihiloko ka ri ke nkarhi wu fambile a ni nga pfuli na buku ta va ni hetile kwala ka loko na me nkarhi wu humese rito leri kota ku komba leswaku na mina ni le ku hefemuleni na mina ni le ku rileni loko ni karhi ni swi tiva leswaku kokwani wa mina namuntlha wa ngirimela i ya xivandleni xa vafi laha ni nga ta ka ni nga ha pfuka ni n'wi vonile laha ni nga ta pfuka ni nga ha twangi mahungu ya yena laha ni nga ta pfuka ni nga ha kumangi un'wana la nge ni n'wi vonile layani kumbe ni xewetana na yena hikwalaho ka ku va a hi tsakelaka ni ta yima kwalaha hi vito ra Hosi. Ndzi pfune hosi yanga ndzi nghene Jorodani van'wani va kukukile hi pfune we hosi yanga hi nghene Jorodani van'wani va kukukile van'wani va yala van'wani va yala van'wani va kukukile van'wani va yala van'wani va yala van'wani va kukukile hi pfune we hosi yanga hi nghene Jorodani van'wani va kukukile hi pfune we hosi yanga hi nghene Jorodani van'wani va kukukile van'wani va yala van'wani va yala van'wani va kukukile. Inkomo vakhandle va Nhlonge na mi xeweta hinkwenu lavo huma kule na lavo huma ekusuhi na vafundhisi. Na tihosi hi ku hambanahambana ka tona. Hi ku yimela vukosi bya ka Mdono, ni ta vula leswaku vani ke hi lahlekeriwile hi muakatiko wa ka Mdono loyi a ri yena loyi a ha langutele swo tala aka yena ehenhleni ka loko a ha ri ntsongo, a ha ri n'wana, a ha kula, a ha ya phambili. A hi n'wi languterile leswaku vani ke i ta va yena muakatiko ra ka Mdono. Aka hina va ka Mdono ni ta vurisa xileswi, hi lahlekeriwe kambirhi aka yena n'wana loyiwani. Kutani hi loko a ri n'wana wa makwerhu la kaya, a ri ntukulu wa hina, hi lahlekeriwile. Xana hi ta va tihosi ta ka Mdono, hi ta fuma va mani? Hikuva va karhi va hela, vo famba hi wun'we wun'we. Tiko ra ka Mdono ri mbombomerile, tiko ra ka Mdono ra mbombomela. Hikuva ke ra karhi ra pambula, ra karhi ra teka. Laha ri tekaka kona a ka ha kumeki wun'wana wo ya pfala kona. Loko a humile, i humile. Xana ke loyi a nga ta ya pfala kona i mani? Se i ta swi kota ku fuma we munhu i karhi i fuma matshuka ya tetaniya, vanhu va karhi va famba, i ta fuma va mani? Hi ku i hosi hi vanhu atikweni. A wo va hosi hi ku fuma misava, misava i vanhu. Ni ta vurisa xileswi, va ka Mathe a mi lahlekeriwangi mi ri n'wexe, hambi a ri hina va vukosi hi rila na n'wina va ka Mathe. Ha swi tiva leswaku vani ke rifu ri kona kusukela aku sunguleni. A swi sunguli hi kona, kambe leswi swa vava hikwalaho ka ku va a hi tshemberile aka yena n'wana loyiwani, hikuva hi yena loyi a nga ta ta a ta lahla hina vakokwa wa yena. Xana ke hi ta lahla hi vamani na? Ni ta nkhensa na timhisi leti ti nga cela le ntsungeni le ti endla yindlu ya yena, leswaku vani ke vafuweto mi nga karhali. Ma swi vona, a swi endliwi hi munhu, swi endliwa hi Xikwembu. A swi lavi hi munhu, swi lava hi Xikwembu. A hi tiyiseleni kun'wana na kun'wana laha swi humelelaka kona, a hi tiyiseleni hi ya hi ya va akela tindlu ta vona. Na hina hi ta akeriwa tindlu hi van'wanyana loko hi fambile. Sweswi hi nga tarisa swona kwala, mi ngo twa minduku va ku hayi mani mani a nga ha ri kona, mi hlamala mi ku mara a hi ri na yena ka Mathe ya nkosini, a fambile a nga ha ri kona, a tekile loyi a karhi a nga byala swona. A ni nga lehisi ngopfu hikwalaho ka ku va ke nkarhi na wona wa karhi wa famba. Aka vaakatiko va ka Mdono, ma swi vona tiko ra mbombomela, vanhu va hela. A hi ringeteni ku tikhoma, hi ringeta ku tihlayisa ngopfungopfu aka hina lava hi karhi hi nga vantsongo, ngopfungopfu aka hina lava hi nga vantsongo. A hi tikhomeni hi tihlayisa. Swinghunghumani swi tele ngopfu la misaveni, a hi swi tivi lomu swi dwakaka kona swi humaka kona. Wo hlamala loko xi ku damarerile, kusuka ka xona ku famba ka wena. Timhisi mi khoma mi tiyisile na tshemba na vhiki leriwani mi ta tlhelela futi kwale mangwaveni a ku celeni. Va ha ri kona lava va nga hi siya futi vamakwerhu. Inkomu. Kona manje, kona manje, kona manje. Kona manje, kona manje, kona manje, kona malongezi ndaba yakho noJesu. Kona manje, kona manje, kona malongezi ndaba yakho noJesu. Kona manje, kona manje, kona manje. Kona manje, kona manje, kona manje, kona manje. Hi khensile marito ya vukosi. Hi nga ndla yini loko hi nga kumi swakudya swa tindleve, swikhongotele leswi nga ta huma ka nandza wa Xikwembu? Loko va ha tata, a ni ta va kombela leswaku mi va tekela risimu ra ku va va kota ku yima va ta phamela ntshungu wa Xikwembu. Kona manje, kona manje, kona manje, kona malongezi ndaba yakho noJesu. Kona manje, kona manje, kona manje. Kona manje, kona manje, kona manje, kona malongezi ndaba yakho noJesu. Kona manje, kona manje, kona manje. La ku rhula ku va exikarhi vathandi va Nhlongwe ni ku mi xeweta hi vito ra Jesu wa Nazareta. Ni nga si hlaya tsalwa, a la ta bula na va Mathe, na va ka Mathe, na va n'wa-Mathe, na va ntukulu va ka Mathe, na vakokwani wa va ka Mathe. Ku rhula a ku vi na vanhu. A ta ku vatukulu va ka Mathe kumbe vakokwani va ka Mathe, hi matihlo ma swi vona na hi tindleve ma swi twa. Hambi a ri n'wina hi n'wexe loko mi yimela mahlweni ka ntshungu, mi vulavule ntiyiso lowu mi nga wu voni hi matihlo. Ku nga cinci swin'wana endleleni, ku va ni ku hambanana ka leswi mi nga swi vula hi nomu wa n'wina haleni, ivi mundzuku hi ya twa swin'wana swi cincile, mi thye wun'wani ncuva. Ta ku rhula ku va na vanhu. Se va ka Mathe, Simoni loyi a tshamela. A ni lava Simoni loyi a tshamela ku hi byela yena. N'wina va Mathe na va ka Mathe, hi n'wina ngopfungopfu lava a hi mi lava mi ri kona haleni kusuhani, hi ku hi nga hlaya matsalwa hi ta kota ku mi byela timhaka ta n'wina. A ni ta ku aka Simoni, hambiloko a nga ri kona la kusuhani, n'wina mi nga ta mi ri kona mi ta n'wi tsundzuxa na vamakwavo yena. A ni ta ku aka Simoni, namuntlha swilo hinkwaswo ma swi vona ku swi jikile la mutini. Swilo hinkwaswo swi langutele wena Simoni. Simoni, aka vana va xinuna hinkwavo vamakwavo wena va xinuna na vana va n'wina hinkwenu lava va nga va xinuna, hi teka nandzu hi wu rhwexa henhla ka makatla ya wena. Hi wena lowu nga ta teka nawu hinkwawo u dyondzisa vamakwavo wena va xinuna, u tlhela u dyondzisa vana va wena na vana va vamakwavo wena va xinuna milawu leswi wena leswi tata wa nga fika ku dyondzise swona. Sala u dyondzisa vana va wena va xinuna na vamakwavo wena va xinuna, va khoma nawu lowu va nga ta wu kuma eka wena. Ni ta tlula ni nga si tsala nakambe, ni ya ka aka hulu halaya hulu gowi. Ni ta ku aka hulu gowi, ni mi rhwexa nandzu aka vingi va n'wina na vana va n'wina va xisati na vatukulu va n'wina va xisati na vatukulu va vatukulu va n'wina va xisati. A va kume milawu eka n'wina loko va huma hi gedi leyi, nawu va suka va wu kumela mutini. Leswi hinkwaswo va nga ta hlangana na swona hala handle va nga swi teki. Loko vo teka leswi swi nga le handle hinkwaswo, va ta va lahle ndlela hi n'wina. Na wena Simoni, vana va makwavo wena va xinuna na vana va wena va xinuna, loko vo lahleka loko va huma hi gedi leyi va teka leswi nga le handle hinkwaswo, va ta va swi kume ka wena. Se teka nawu lowu u veka mavokweni ya wena, na n'wina hulugowu mi teka nawu lowu mi wu veka mavokweni ya n'wina. Mo hi mi nyika tsalwa leri. Tsalwa ri lava ku vulavula na n'wina n'wina va lava ni nga mi poyinta sweswi mi nga yimala. U nga naveli vanhu va nsele, u nga naveli ku tshama na vona, hikuva timbilu ta vona ti anakanya ku onhaka, ni milomo ya vona yi navela swo homboloka. Ku rhula ka Xikwembu ku va na hina. Mi nga naveli ku tshama ni vanhu va nsele, vanhu va mona, lava timbilu ta vona ti anakanyaka ku onhaka. Hikuva loko mi huma hi gedi vana va n'wina kumbe vatukulu va n'wina, loko va huma hi gedi va fika laha, va fika va teka timhaka tin'wani va va byela tona to tlula leti n'wina mi nga va laya tona la mutini, ku ta ku nghena mbolovisano lowu nga ta fika wu onha muti. Ku rhula a ku vi na vakhandziyi va xiporo. Mo ni tlula ni ya ka 7. Vutlhari byi tlula, byi tlula, vutlhari, vutlhari bya, vutlhari byi tlakukile, byi tlula xihunguki. Ehubyeni a xi na nomo. Ku rhula a ku vi na vanhu. Vutlhari byi tlakukile, byi tlula xihunguki, hikuva ehubyeni a xi na nomo. Xi ta mi onhela swa n'wina, va fika va mi byeletela swin'wana na swin'wana leyi. Mi ta hi leyi mi hlundzukile, mi fika mi haxa moya la mutini, mi nga ha twanani. Xi vona leswaku swi onhekile xihunguki. Loko se mi ya vutisa mi ku, le mhaka u tikuma ku ni ku za u byela vanhu lava va hi ndlela leyi, xi kumeka xi nga ha ri na nomo, xi miyela xi ku hwi. Se hi n'wina lava mi nga ta sala mi banana tinhloko, xo xa ha ri na nomo, xi hetile timhaka ta xona, xi nghenise ritshwa mutini, ku nghenela ku holova. Se a ni ta ku emahlweni ka Xikwembu xa le tilweni, leti timhaka loko mo ti teka mi ti hlayisa, mi ti akela tshanga ro ti pfalela kona, ku ri siku rin'wana na rin'wana loko mi vuya mi fika mi langutisa laha tshangeni mi vona ku tihomu ta hina ti kona ti pfaleriwile xana, ku ri yona mhaka leyi nga ta va yi tshama na n'wina mutini. Ni nga mi heteli nkarhi, hi ku nkarhi wu fambile, ha ya aka ntirho wun'wana wu nga wu kulu le mahlweni. To tala mi ta titwa na kwale, mfundhisi va ta va ri kona, va ta mi hlayela tona, ni ta yi mavito manharhu. Amen. Kona manje, kona manje, kona manje, kona manje. Olongesi ndaba ya kuno Jesu. Kona manje, kona manje, kona manje. Kona manje, kona manje, kona manje, kona manje. Hi khensile marito ya Xikwembu, ni lo khoma switiviso ntsena leswi hi nga ta fambisa swona. Loko hi suka la, ku ta rhanga vhene leyi nga ta rhangela Botnomen, yi ri yo teka swithombe, ivi ku landza movha leyi nga ta va yi rhwele Botnomen, ivi hi va na timovha tinharhu. Exikarhi ka toho timovha leti, liya ya Hess yi layicha munhu wun'we, yi layicha Botnomen, yi layicha na munhu wun'we, ku nga nkosikazi ya koho na driver. Khandziyi va nhlonge. Ta ku rhula nakambe vakhandziyi va nhlonge. Loyi a nga yima la i Simon Mathe, a nga buti wa mufi. Ni lava ku mi tivisa ku mavabyi ya yena laha a nga sungula kona. Mavabyi ya yena ya n'wi sungurile a Joni hi June. Ni n'wi tekile ni n'wi yisa exibedhlele, ni n'wi tekile ni n'wi yisa ka doctor. Doctor a n'wi rhumela a bara. Kute loko a n'wi rhumele a bara, a bara va fike va n'wi cheka va ku a va voni nchumu. Loko no a swi pfuni nchumu, ku ngcono ku rhumela a kaya, hi ta a xibedhlele xa Elim. Hayi impela i swi kotile ku vuya hale kaya, hi n'wi hundzisela a xibedhlele xa Elim. Hi lava nga fika va vona ku ri no u na vuvabyi, va ku mahawu ya yena ya tele mati. Impela i tshamile vhiki hinkwaro kwale Elima, va karhi va n'wi drain-a mati lawa a nga tele emahahwini ya yena, ku kondza loko va n'wi discharge a vuya la kaya. Ni n'wi vutisa ku i titwa njhani na? A ku hayi boti, ni twa ni ri betere nyana. Leswi va nga ni discharge boti, ni tlhela ni ya xilungwini. Hayi impela i swi kotile ku vuya exilungwini, laha a nga fika a tirha. Ni n'wi vona na mina ku ri hayi mfowethu, Miri wa yena se wa vuyanyana. I tirhile a tirha swi te jikiti mavabyi ya vuya futhi. A ku boti ni na xitlhavi ma xitlhavi lexi ni xi twaku xi ni ba hi laha xi huma hi hala. Se mavabyi ya kona se ya endlisa ku yini na? I va hi loko kwalano ni n'wi teka futhi ni n'wi tlherisela ka doctor. Loko a fika ka doctor, doctor a tlhela a n'wi rhumela bara futhi. Loko a n'wi rhumela bara, a bara nakona va nga va voni nchumu. Ni kun'wana ni ku teka ni ku yisa kaya. Hayi mpela i vuyile kwala kaya ku kondza ku tlhela hi n'wi tlherisela a Elim. A Elim va fika ku no tlhela i vuya hi wa mune hi ta ku kambela. Phela hi tlhelerini wa mune va nga fika va n'wi kambela exibedhlele xa Elim, ivi va n'wi nyika tiphilisi a vuya kwala kaya. Loko a fika la kaya a ku boti hayi mina ni twa se ni ri kahle nyana, tlhela a Joni futhi. Hi loko phela a fambaka a ya Joni. Loko a fika le Joni le hi Sonta wa ndzhaku ka vhiki leri nga hela u tlhelele a Joni. Loko a fika Joni vanhu a hi fonela ku ni fikile. Loko i twa ri njhani na? A ku ha ni twa ni antswanyana. Loko ha swi right a va hi karhi hi ku fonela hi twa ku ri no vutomi bya wena byi fambisa ku yini. I va hi loko kwalano a pfuka ku ri Monday a ya ntirhweni. U fike hi Monday yaleyo ka pfuka entirhweni a tsandzeka ku famba. U ri u wile endleleni. Loko a wa ndleleni a tlhelela ndlwini a ya a tlela. Loko ni fona a khoma foni ni ku hi le kwini na? A ku a ni zama ku ya ntirhweni ni tsandzekile. I va hi loko kwalano ni ku a swi antswi i vuya na? A ku no mo ni yimanyana boti ni ta vuya. I va hi loko kwalano a tshama from Monday, Tuesday, i va hi wa vunharhu. Nghamu ya kona yi swi vonile ku ri no munhu loyiwani swa n'wi tikela. I va yi hi fonela laha kaya ku no a swi tshamiseki na swi vona ku ri hayi munhu loyiwani a nga i va hi ku vuyani hale kaya. Himpela vhiki leri nga hela wa vunharhu va khandziyile va vuya lawani a ta va ta fika. I va hi wa ntlhanu wa kona wa vhiki leri nga hela hi n'wi tekile hi n'wi yisa eka doctor a Giyani. A Giyani va fika va n'wi tlhava va n'wi nyika maphilisi a vuya kwala kaya. A nga si ma nwa maphilisi ya kona kwala ene ya tele swinene. I va hi loko kwalano a fika a vuya ka doctor a fika a tlela kwala kaya ku ri wa nharhu walowo. Hi wa mune ni pfuka ni vulavula na yena nampundzu. I twa njhani mfo? A ku boti ni hlupha hi milenge mani. Xitlhavi lexi a ni xi twa a na ha xi twi manje milenge ya mina a yi swi koti ku kandziya hansi ya tlhavatlhava. A nga swi koti no famba se a ya xiyindlwanini a no n'wi kukula ni n'wi yisa xiyindlwanini. A ni tshama ni ri kona la kaya ni langutana na yena. Loko vuya xiyindlwanini ni n'wi yisa ndlwini a tlela. Ku te hi Mugqivela wa vhiki leri nga hela hi tshamile ku te ku ta fika hahani. Hahani va ku a hi le ndlwini ni ya n'wi vona. Hi nghene swin'we na hahani hi n'wi vona le ndlwini va vulavula na yena na mina ni vulavula na yena. Hayi hi humile mpela ya tshama ehandle na hahani. Siya kwale ndlwini a tlele. Ku te loko ku ba vo 2 hahani va ku ka mina n'wana boti na famba tlhela a kaya hi ku ni suke kaya ni nga holanga. Ta ku ni ta vuya hi wa mbirhi loko ni heta ku hola ni ta vuya futhi wa mbirhi ni ta n'wi pfuxela. Ha no pfumela ku swona hahani fambani mi ya kaya. Hayi hahani vo swi vona ku ri no mbilu ya vona ya ala va ku ha n'wana boti a na ha fambi. No ha na khensa ha loko mi nga ha fambi hi ta tshama swin'we hi vonisana kwala kaya ku ri swi endlisa ku yini. Ha ku te hi minkarhi ya vo past 3 ho tlhela futhi le ndlwini hi ku ya ku n'wi kambeni no kuma i juluke ngopfu misa loyi. I julukile swinene. Hi loko no teka thawula ni n'wi sulasula nyuku lowu a nga julukisa swona. I va ni teka lexa fene xo ba moya lexi ni n'wi vekela kwalaho kusuhani ku xi n'wi bela moya. Ni pfula mafasitere hinkwayo yindlu hinkwayo ku nghena moya. Ni ku nomene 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 nomene. Ha na n'wi vona ku yena u ni langutisa kunene a nga ni hlamuli. Loko ni khoma mbilu ya yena ni twa yi ba. Ni ku ha swi right. Ni ku ha na hi hume ni tshama hansi ni nga n'wi pfulela fene. A beriwa hi moya swi tantswa na mafasitere yindlu hinkwayo hi pfurile. Ku te yo kwalano mpela hi ti tshamerile kwale handle. Ha ni vo tlhelela futhi andlwini hi xinkarhaninyana vo ya va fika va ku Norman, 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 Norman. A u va langutisa nga va hlamuli. Hi loko va yima laha nyangweni va ni vitana va ku Simon tani haleni n'wana boti. Hi loko mpela hi tlhelela swin'we hi nghena swin'we le ndlwini. Hi te loko hi nghena swin'we le ndlwini, loko ni fika ni khoma mbilu ya yena ni twela yi bela hansi swinene. Norman, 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 wa ri vona na? U ni langutisa. Loko ni n'wi langutisa ni vona matihlo ya yena a nga ha copeti swona. Ene wa juluka swinene. Teka thawula yena ni n'wi sulasula, ni n'wi sulasula. I va loko a huma ya tshamelanyana a handle. A ku teze ku ya madyambu se dyambu ri ya ku peleni. Ho tlhelela futhi ya ku kambeni hala. Hi vona wu ri ntirho wa yena wo tshama ya kamba right through. Hi vona ku ndlela ya kwini. A loko ya fika le ndlwini le, a Norman, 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 Norman a nga ha vulavuli, a nga ha copeti, a nga ha endli nchumu. Loko ni zama ku khoma mbilu ya yena, mbilu ya yena yi timekile. Hi loko ha ha ri va ku a ka ha ri na munhu n'wana buti la. Ni swi vona mpela hayi a ka ha ri na munhu. Loko ni pfula a tsipini, loko ni pfula matihlo ya pfula. Loko ni ma pfala ya pfala. Mara munhu wa kona i timekile mara wa juluka. Ni twe swi nga ni khomangi kahle. Hikuva loko a ri ku rhandza ka Xikwembu, a hi ku rhandza ka munhu mpela i ku rhandza ka Xikwembu se xi nga ndlisa swona. Ni te loko ni fonela va undertaker ku ri va ta va ta n'wi teka. Va teke nkarhi wo leha swinene. Va teke nkarhi wo leha swinene swa swi nga za swi ni vavisa mbilu. Ku hi ze ku va na clutch nyana na vona. Hikuva ku vele a va ku tivi ka magoro. Loko a mu ku tivi kanjhani ka magoro hikuva ku ri loko mi ta ka siku ra mudende mi ta mi ta teka mali ka magoro every month. Va ku hina a hi ku tivi. Ni va lerisa from Thohoyandou ku kondza va ta fika laha. Hi karhi hi holova, I'm sure ni spend mali yo ringana vo a ni tivi mali muni leyi ni nga spenda for airtime hi ku fonelana na vona. Va ta va ta fika laha vusiku swinene. I'm sure a yi bile na vo 11 va ta fika laha. Loko ni fika laha ni kuma ku i vafana vantsanana lava daku lava. Ene va dakwile. A va ri busy na ku nwa ka byalwa. Hi va loko va ta va ta fika impela va fika va n'wi teka va famba na yena. Ni swi kotile ku pfuka ni swi vona ku ri leswi va n'wi teka Mugqivela Sunday a swi nge koteki ku ri ya undertake a va tirhi. I va yi ku Monday hi pfukile hi swi kota ku ya ka undertaker kwale a ka Sibasa. Ene hi fambise sweswi a hi nga ku tivi ndhawu ya kona. Hi yo famba hi lava ku kondza hi ya ku kuma. Hi fike hi tsarisa hinkwaswo leswi endliwaka kwale ka Xivasa wa kona. Mbilu ya mina yi nga ni khomi kahle. Loko no, loko u hatla heta swi ta boha ku ni khandziya namuntlha ni ya Joni. Loko already a va siye swihlangi Joni, switsanana sweswi kona. Mbilu ya mina a yi nga ha ri kahle. Ni fike la kaya ni kuma ku ri ku late Monday ya loko hi vuya la. Hi fike la vo something to 4. Ni twa swi nga ni khomi kahle. Loko mhani na famba. Va ku ya kwini vusiku byo tani? Loko mhani ya Joni sweswi. Hlekete swihlangi. Vana lava hi vantsanana. Hayi hi loko kwalano mpela loko khoma taxi a ni nchumu teka xilamba ntsena na xibekani ni famba. Loko a tsandza ya khoma xitimela, xitimela xo suka kule. I va loko kwalano mpela ni famba ni ya fika xitandani ni xava thikithi ni yimela tireni ni swi koti ni khoma tireni ya fika dorobeni. Loko ni fika dorobeni mpfula a yi na swinene hi mpfula wa lowu a yi na swinene mpfula. Kambe ni ku hayi a swi na mhaka, xin'wana na xin'wana ni fanele ni xi yimela. Ni swi kotile ku ya already hi vona a khampanini ya vona a va ni fonela va ku hi kombela i ta na death certificate. A ni ye ni ya fika mpela kwale khampanini ya vona death certificate. Hi va hi loko kwalano ni vulavula na vona va ku no teka swilo leswiwani i ya swi satisfy-a a police station. Mpfula a yi na swinene kambe ni nga ha yi chavi, ni tsakamile. Na taxi a ni yimisa ni tsakamile ni khandziya. Ni ku a ku na munhu a nga ta ni hleka na mhaka na swona. Ha ni famba ni fika police station va ku fambi ya endla tikhopi. Ni ku tikhopi ti endliwa kwini laha kusuhani na? Va ku a hi na ndhawu yo endla tikhopi la. Ni khandziya taxi from Langlaagte ni ya Johannesburg. Ni swi koti ni fika ni endla tikhopi ene ni nkarhi wa ni dya. Ni fanele ni tlhelela kaya namuntlha futhi. I va hi loko kwalano ni fika ni endla tikhopi ni nghena John Vorster Johannesburg. Ni ti satisfy-a ni vuyela futhi a femeni. A swi fika swilo hinkwaswo swi lungha. Se ni khandziya futhi ni tlhela Johannesburg, ni ya khoma taxi ni ya le ku nga na vana kona. Already a ni fonele wa sesi ku a va hlambisa ku na ya a la ta vuya a tembisa, ni kuma ku ri vana va hlambile, mara lowu ntsena loyiwani u te loko a heta ku hlamba a tlhela a nghena ridakeni ku mpfula a yi na. Loko ni fika ndlwini ni kuma ku ha ri thyake ngopfu, se ni nga ha tivi ni fanele ni ndla yini. Mpahla ya vona yi le ka yini a ni tivi. Se swi kota ku kahle a ku ri na bege kwala ndlwini, no secha kwala begeni ni kuma mpahla ya yena, ni n'wi sulasula xithawulani, i va ni teka mpahla leyi ni va dlokisa. Loko ni heta ku va dlokisa, mpfula yi karhi yi na, ni teka xa blele ni va famba na vona va ri kwala phambeni ka mina, hi se ya kuma taxi hi khandziya hi fika Johannesburg. Loko fika Johannesburg va ni vutisa, papankulu hi ya kwini? Ni ku hi ya ka Magoro. Va ku hi ya ka kokwani na? Ni ku e a fambeni hi ya ka kokwani. Ni va yini kwalani, hi fika Park Station hi khoma taxi. Taxi yi suke Park Station a yi ku ri 4 o'clock namadyambu. Impela kwalani ni va fonela ni kale ku he taxini ya lowa sesi. A ni vuya loko a mi twi ndlala na? Swi ku twa ndlala. Ni nghena xitolo ni xavela swakudya, xavela ti-cold drink, famba ni kha mi dya. Ha va vuye kahle nkarhi wa khale va ti huwela kwala taxini loko a yi nga talangi. A mi twi loko ta fika la kaya a ku ri vo something, loko ni nga yamba ku ri something past 11 or to 12 navusiku. Loko taxi ya kona yi chiche le a crossweni, ni va ni fonela va kwala next door va hi hlanganisa kondza hi ta fika kwala kaya. Xo tala ni nga ta swi vula a swa ha ri kona, hi leswi ni nga swi vona mavabyi ya mufi. Mufi i vabyile swinene nkarhi wo lehanyana. Lexi ni nga ta xi vula ni ta ku n'wana mhani famba hi ku rhula, i lo hi rhangela na hina hi ta ku landza. A ha ku rhandza ku tshama na wena, a ha ku rhandza ku va na wena, a ha swi lava ku ri wena a wu fanele i heleketa hina, hi nga vakulu ka wena, kambe ku rhandza ka Xikwembu xi swi kotile ku mina ni rhangisa wena patweni. Inkomu. Mufambisi wa ntirho ni khensile ku nyikiwa nkarhi lowu ni nga yima mahlweni ka n'wina. Hi mina Zitha wa kona. Ni kombela leswaku hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi fana na Yobo. Hi kombela ku tiyisela, Hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi fana na yo. Hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi fana na Yobo. Inkomo hi yisa ntirho mahlweni hi karhi hi tshemba leswaku Xikwembu xi ta hi chavelela, xi ta hi tiyisela tanihiloko risimu ri vurile ku va chaveleli. Oscar hi ku kombele ku u ta hi hlayela matimu hi ku langutila hi ku voni ku i kwihi laha u nga kona. Loko u ri kona Oscar ta teka ndhawu leyi. Endzhaku ka sweswo Morris Mathe u ta ta vulavula. Loko a heta ku hlaya matimu Morris u tata a ta va na marito haleno. Lawa i matimu ya mufi. Mina Mzamani Norman Mathe ndzi velekiwile hi lembe ra 1975 n'hweti ya vu8 hi 16 eChawelo. Ndzi ri n'wana wa vuntlhanu wa mufi Gezani Samuel na Mjaji N'wagowani Mathe. Ndzi sungurile tidyondzo ta mina hi lembe ra 1983 eKulani Primary School. Hi lembe ra 1992 ni yisile tidyondzo ta mina eN'wamalobye Secondary School laha ndzi nga pasa ntangha khume grade 12. Ndzi xambirile ku tirha eJoni eka khampani ya Chemcrete hi lembe ra 2000 laha ndzi nga tirha kona kondza ndzi hundza emisaveni. Ndzi vutile ntombi ya ka Rikhotso Violet. Ndzi siya vana ku nga Shane, Hlahla na Hlulani. Ndzi siya mhani na vamakwavo va mune ku nga Elisa, Sheli, Simoni na Thandi. Ndzi ta etlela hi ku rhula mina Ndlovu, iGaxeni, iBululu, a yi dli miti. Tsa pelo tsa ka ha ba weletsa Jesu Morena tlo muele pelo. O tsa pelo tsa ka Modimo ha ba weletsa Jesu Morena tlo muele pelo. O tsa bana ba ha ba weletsa Jesu Morena tlo muele pelo. O tsa pelo tsa ka ha ba weletsa Jesu Morena tlo muele pelo. Inkomu na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. Eka vamakwenu ka mutini ni sukeriwile hi makwenu loyi a hi tekiwile yena. Makwenu a ku ri munhu loyi a rhandza hi mani na mani, vanhu vo tala a va n'wi tsakela ene a ri na mintirho ya kahle ya mavoko. A ni vona vanghana vo tala va yena va n'wi vhakela, lava n'wi tsakela, lava n'wi vutisa kun'wana na kun'wana, hambi a ri laha, hambi a ri ku fambeni. A nga ri munhu loyi a rhandza ku tokola vanhu, a kota ku vona xilo xi endla hi wun'wana, a swi kota ku xi endla lexa kahle lexi xi tsakela hi vanhu. Hambi ri maxangwini, hambi ri ku hluphekeni we, hi kombela ku tiyisela, hi fana na Yobo. Hambi ri maxangwini, hambi ri ku tsakeni we, hi kombela ku tiyisela, hi fana na Yobo. Hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi kombela ku tiyisela, hi fana na Yobo. Inkomo vakokwani a ndzi ri ntukulu wa njhani? Morris Nicholas va Maseve va ka Xirhami va tata hi ku landzelelana. Enoyi. Leswi nga yima lawani yimele va ka Xirhami va Maseve. Mina a ni wa ka Xirhami, no va kokwani wa ka vanhu va ka Xirhami. Leswi nga kona ntukulu u tile ta lovola la eka Mati, a lovola entombi leyi va nge Mloyi, n'wana Mathe na n'wagowani wa vumbirhi. Ku hava lexi nga ta xi vulavula hikuva a ni ka Xirhami, loko vo ni jumela swi nga fani nghena sweswiwani inkomu. Hallelujah, mina rora na tleleli mi. Hallelujah, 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 na tleleli ndzhaku. Mina rora ni nga ta kota nkatama. Kataloto a nga langutisa ndzhaku. Yena a vona masingita. A hundzuka tshuka ra munyu. Hi khensile rito hi munghana Phisa Xondlani. Ivi ku va na Caiphus Msungwa va tata swin'we laha. Hallelujah, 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 na tleleli ndzhaku. Kataloto a nga langutisa ndzhaku. Yena a vona masingita. A hundzuka tshuka ra munhu. Loko ndzi ta ni ri munghana wa Norman, hala tlhelo a ri ntukulu. Munghana loyiwani a ri munghana wa mina swinene. A hi hlangana emavokweni, a ri munhu wo tiva ngopfu mintirho. Loko hi tirha a hi tirhisana swin'wana na swin'wanyana, a tiva na swa ku lexi hi nga xi tirhaka hi nga xi tirhisa ku yini. Loko ni fulela yindlu a lava ku vitivi swinene laha ka mina, ku za hi va vanghana swinene. Ni kuma loko ni tshame na yena ni kuma swa ku ni kume makwerhu, munghana lonene. Laha loko ni hanyaka ni kuma swa ku se ni kume munghana lonene swinene. Nyamuntlha ni lahlekeriwile hi munghana. Laha loko ni tshamile a ni swi tivi na mina ku ri ni ta yima kwini kwalawani. Leswi ni nga swi hleketisa swona, Xikwembu loko xo ni pfuna munghana fambile, a ni swi tivi swa ku munghana ni hleketa leyi a hi hleketa ku hi hata ya phambeni hi yona, a ni swi tivi munghana. Nyamuntlha ni lahlekeriwile munghana. Loko ni yimile ni te ta munghana wa mina, nyamuntlha ni na hlonipha. La ka Mathe a ni tiva ku hi le ka vabava, a ni ku hi le ka vamhani. Nyamuntlha munghana wa mina i ni lahlekerile, ni nga swi hleketelangi ku i ta ni lahlekela ya munghana. Nyamuntlha Xikwembu a ni swi tivi swa ku ni ta endla yini munghana. Hinkwavo vakhandli va nhloko. Ndzi pfune hosi yanga ni nghene Jorodani, van'wani va khupukile. Hosi yanga ni nghene Jorodani, van'wani va khupukile. Na mixeweta hinkwenu vakhandli va nhlonge. Loyi a nga yima haleni i Makhosani Caiphus Msungwa. Ni ri ntukulu laha ka Mathe. Se hi ku yimela vatukulu ta ku malume i hi siyini, a ha ku rhandza. Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Mina hi vumina a ni nga ha n'wi teki a ri malume. Ka vanhu va ka njhakanjhaka a va tiva a ri twins ra mina, the way a hi hanya swin'we hi kona. I munhu loyi a hi khomanini swinene. Loko ni ri Joni, loko yi za yi fika weekend a ni tshuka ni teka movha ni ya xawela, fika hi tshama hi bula hi kombisana swa vutomi. So sweswi va kona lavan'wani va malume, mara xipesi xa loyi a va nga xi pfala, hi ku leswi a ni bula na swona, leswi a ni bula swona na loyi a ni nga swi koti ku bula na vona. So ni ta ku hi ku yimela vatukulu hinkwenu vafowethu hi lahlekeriwile, a hi swi tiveni ku malume a nga ha ri kona, A hi saleni hi khomanisa sweswi a hi khomanise xiswona. Inkomu. Hosi yanga ndzi nghene Jorodani van'wani va khupukile va ya la van'wani va khupukile va ya la van'wani va khupukile. Hi khensile ntirho wu ya mahlweni. Zamani Norman Mathe a ri na vakon'wani kumbe u na vakon'wani. Sweswi rito hi Karisa Khosa. Endzhaku ka vona ku tata Silas ivi nongonoko wa hina wu karhi wu ya mahlweni. Number 3 ya voho yi nga number 13 leyi nga na vatirhikulorhi ku nga Flora Records. Mxo va tatisa sweswo. Hi ya mahlweni hi kombele Karisa Rikhotso. Mi nga hlamali matsalelo ya ku swilo swa ku Rikhotso a ndzi ri mukon'wana njhani ka va ka Rikhotso tanihi sweswi i mukon'wana njhani ka va ka Rikhotso hi voho va nga na rito sweswi ivi endzhaku ka sweswo ku ta silence. Endzhaku ka sweswo rito hi vatirhikulorhi a hi kumangi munhu kwalano vatirhi va ta ti langutela munhu. Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nambu lowu we mukutsuri wanga wa wu vona ta wu pela kanjhani? Nambu lowu we mukutsuri wanga wa wu vona ta wu pela kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula kanjhani? Nyimpi leyi we mukutsuri wanga wa yi vona ta yi hlula. Na mixeweta hinkwenu mi nga laniwani yo tanihi laha nga yimala hi mina Rikhotso baba hi lembe lexi nga kona na matimba ni nga xi vulavulaka Mathe hi rifu ra mukon'wana wa mina loyi a nga Norman Mathe. Mativa leswi a ni rhandzisana hi swona a ni n'wi tenga ku se i mfowethu a ku ri munhu wo lunghisa tinqathula a ni yisa tinqathu a ni fakela swona ni nga humesi na peni. Mavabyi ya yena mukon'wana wa mina swi ni vavise ngopfu na sweswiwani. Lexi nga kona ka Mathe ni kombela leswiwani hi khomana hi kota ku kurisa switete leswi swimbirhi swi nga kona. Kutani wena Simon Masebo wa mina ni kombela ku hi khomana xin'wana na xin'wanyana hi kombisana hi nga koti ku hlevana n'wa khuluma swin'wanyana le n'wa khuluma swin'wana le loko no swo biha no swi saseka hi tshama hansi hi ri vambirhi hi kombisana kota titete ti kula ti ya mahlweni. Rifu ra Norman ra ni vava na sweswiwani leswi nga humelela mutwaka Mathe ka ku Mathe a ni tini ni n'wi yini i mukon'wana wa mina loko mina ni wa ka Mathe lo teka n'wana wa mina ni yi tiva. Ritseni kanana, ritseni kanana, tuna ritseni. Ta vula leswaku papa wa vanhu a va hi khome njhani. Papa ku ri munhu wolowo a va hi khome hi rirhandzu, a va hi komba rirhandzu, va tlhela va hi komba ndlela ya vutomi. Hi lahlekeriwile na vana laha, rirhandzu leri a va hi nyika rona hi nge he ri kumi ka van'wana, hi nga ri kuma mara ri nge fani. Papa wa ri a va lunghile ende ta va khumbula ka masiku hinkwawo ya vutomi. Xiyimo xanga lexi, xiyimo xanga xona a xi nga heleli kona la Jehovha u ta xi hundzuluxa. Xiyimo xanga lexi, xiyimo xanga xona a xi nga heleli kona la Jehovha u ta xi hundzuluxa. Xiyimo xanga lexi, xiyimo xanga xona a xi nga heleli kona la Jehovha u ta xi hundzuluxa. Mina ni Morris Mashava, laha nga lova lani i ntukulu i n'wana sesi, sesi Mujaji. Ntukulu loyi ni nga rhanga hi ku xeweta vafambisi va ntirho, ni xeweta na lava humaka kule, ni xeweta na maxaka na lava nga ta va ta hi pfuna, na lava nga ya kota ku hi akela yindlu ya ntukulu. Munhu la nga lova lawani lo tekiwa hi vuvabyi, i ntukulu wa mina, i vabye phambeni ka mina, hi karhi hi n'wi vona hinkwenu, hi n'wi vona leswi hi nga ta ku hava laha nga vulavulaka tlhelo a ku heyi swi nge tengerengere, swi nge tengerengere. Mina ni swi tive swinene na ku n'wi vona ni n'wi vonile, na ku n'wi fambisa ndze ni famba na yena hi ya fika le vo Petrus, hi famba na yena. Lexi ni nga xi vulaka ku hava viloyi, i lo vabya, vuvabyi byi n'wi teka. Yena a xi ri xirho mpela lexi a xi tiyile, a hi tiyisa, a ri munhu loyi wa matlotlo, a ri munhu loyi wa rirhandzu, na hina hi n'wi rhandza. Lexi nga xi vulaka aka Mathe na va ka Mashava, hi fanele hi khomana, hi nga tshikaneni, a hi tshikeni swicele, ku nga vi na swicele, hi lunghisa muti wa ka Mathe wu hanya wu ya mahlweni. Swicele a swi aki muti, leswo vulavula tikhoneni naswona a swi aki, hi swona swi bidlisaka miti ya vanhu. So a hi hanyeni hi khomana, ku kurisiwa vana lavambirhi va ya phambili. Na hina hi kona, n'wina va ka Mathe mi nga vakon'wani va ka hina, loko mi ri na lexi mi phikaka mi ta ka hina, na lavo va nga vukatini va nga hlevi le va ya le na le, va ta ka hina va hi byela, hi tshama hansi hi vulavula. Leswaku vulavula tikhoneni a swi tirhi, swi lava hi vulavula, hi lunghisa mhaka, hi ya mahlweni, rihanyo ri ta va kona. A na ha ri na marito yo tala, ni taleriwile, ni vavisekile kusukela a karhi a hundzile misaveni. Inkomu. Khalimela, khalimela. Ivi hi va na movha yin'wana yi nga ta rhwala family car, ya family car yona yi ta rhwala va ndyangu. Loko va ndyangu mi nga ringani, a hi fositeli ku nghena ka movha liya, mi mi twisisa swinene. Yona yi ta rhwala vanhu vo ringana 51, na ya vumbirhi yi rhwala 51, ya vunharhu ya vhene yi ta rhwala 10 vanhu lava. Se ivi timovha leti nga kona ti nga ta ta hi phalala, n'winyi wa movha loko a ku kombela vanhu vanharhu, khandziyani mi ri vanharhu, Mi nga khandziyi movha hambiloko swi nga ha fikeleli. I xikombelo lexi. Swi fika kun'wana vinyi va timovha va siya makhiya, va teka makhiya va hoxa swikhwameni hi ku kuma movha yi karhi yi ncikinya, mi sala n'we mi khandziyi kwalaha. A ni ri va ta endla swona, mara va tala ku va va ni kombela leswaku ni swi vula leswi. Se handle ka ku onha nkarhi, va ndyangu so loko hi ta suka la, va ndyangu va ta hi rhangela mahlweni, ivi movha liya yi nga ta teka boti yi tshunela kusuhani, ivi lava nga ta va va ri na ntwela vusiwana hi ta kombelela vamhani lava khwayeri na vona ku ri va khandziya movha yin'wani ku va nga sali ngopfu endzhaku xikombelo lexi. Se hi ndlela yaleyo va ndyangu a hi yeni mi ya hi tekela mufi wa hina a ta khandziya movha ku ya lomu hi yaka kona. Loko vamhani lava yimbelela hina hinkwenu hi ta yima hi milenge, ivi hi sungula ku ya mahlweni ku ya vona mafu wa hina. Loko ka va nga n'wi tiveki boti kumbe va nga fika late ya loyi hi nga n'wi veka kwala, hambiloko u nga ha n'wi tivangi, hambi wo n'wi vona sweswi ingaku nga ha n'wi tivi. Se hi endle maphepha man'wana ku ya ta vona kwala na laha movheni ta va damaretiwile. Se hi ta kombela vanhu va yima hinkwavo, ivi va ndyangu va hi rhangela mahlweni ku ya hi tekela Elekete. Mi ta na yena a tala movha leyi. Nawu wa vanhu. Se va kombela ka swi ta hinkwanu hinkwaswo swi ta swi hi vavisa u ta heta vana va va munhu luya va wa hi se hi nga va kona wa twisisa hi nga ringeta ku swi twisisa a hi ku rila i ku i kota ku ri i nyika nkosi a hi swona. Sweswo Na tshemba hi fikile laha a hi ya koho kumbe laha hi taka koho handle ka ku endla nchumu xikulukumba xa hina i ku mfundhisi va yisa ntirho amahlweni. Hi ta kombela leswi mi nga hlamali ni nga si nyiketa mfundhisi va lava va hi pfunaka va undertaker leyi va endlise sweswi va nga swi endlisa swona. Wun'wana na wun'wana wa muti wu na nawu wa wona ni tiko rin'wana na rin'wana ri na nawu wa rona. Vona va endlise sweswi va kombela ni va timhisi leswaku ri namuntlha va ta kota ku va na vanhu va vo lava nga ta seletela undertaker leyi. That's why mi ri kumeka mi biyeleteriwile ku mi nga ngheni haleni mara mi kona hale xivandleni. Va ri vona va ta tirhisa sweswi va nga ta tirhisa swona. Se loko ni ta nyiketa mfundhisi va ta fika ku seletela hi vona va nga ta va karhi va seletela hina hinkwenu hi pfuna ku yimbelela ndlopfu ya hina hinkwerhu ha khomisana. Se hi lexi ni nga ta kombela xona a swi vuli ku loko timhisi ti nga ri ku tirheni hi to khoma mabulu hi hangalaka hi ya le na le. A hi voneni leswi va nga ta va karhi va endlisa swona. I xikombelo a ni na matimba yo lerisa na mheni lo lerisiwa ku endlisa sweswo. Se mfundhisi yisani ntirho mahlweni hi laha swi fanelaka ha kona. Ni kombela leswaku a hi khisameni. Xikwembu xa nga, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, hi tisile n'wana wa wena endlwini yo hetelela. Hi kombela ku katekisa sirha leri amahlweni ka hina hosi ya tintswalo, hosi ya ku vona khale, ku hlayisa ni ntsumbu lowu nga ta hoxa laha. Xikwembu xa musa, Xikwembu xa tintswalo, hi kombelela vandyangu mahlweni ka wena. Amen. Amen. Wena n'wina ra mfundhisi kutani ndzi langutile tlhelo ra vafi leswaku yi va yindlu ya mina. Ndzi andlarile masangu ya mina tlhelo ra munyama ndzi ri ka sirha ku tatana ni ka swivungu mimanana ni vamakwerhu. Kutani sweswi ku tshemba ka mina ku kwihi? Ku ta voniwa hi mani xana? Ku ta xikela nyangweni ya ndhawu ya vafi laha hi nga ta etlela swin'we entshurini. Ku rhula ku ve na n'wina. vulavula tani kunene swa ku se hi fikile laha ku nga ndlwini ya mufi laha hi fanele ku va hi kumeka hi tirhisa ya se xo hetelela aka swona i ku va kunene vanhu va tilunghisela ku munhu a ehla mina va pisalema ya pisalema 88. A hi yeni hi teka rin'wana risimu. Ya bopelo ba ka matsoni matsoni ya bopelo ba ka matsoni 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 matsoni. Andi kuwisa ndzi ta xikela etinyangweni ta sirha ndzi tsoniwa malembe ya mina lama seleke a ndzi ku ndzi nga ka ndzi nga ha voni Yehovha yena Yehovha emisaveni ya lava hanyaka a ndzi nga ha voni munhu ndzi ta tshama ni va kufa. Yi susiwile yi yisiwe kule na mina ku kotisa ntsonga wa murisi ngoti ya vutomi i muluki wa ndzi tsemetela engubyeni leyi lukiweke. Kusuka nhlekani ku fika ni vusiku u ta va u ndzi hetile. Ta dya vuswa hi nyuku wa mombo wa wena, u ko u tlhelela emisaveni, hikuva u humisiwe ka yona. Hikuva u ntshuri, u ta tlhelela entshurini. A ku khensiwe Xikwembu, a ku khensiwe Xikwembu, tata wa hosi ya hina Yesu Kreste, tata wa tintswalo, Xikwembu xa ku chavelela hinkwako, lexi chavelelaka emakhombyeni hinkwavo, lexi chavelelaka emakhombyeni hinkwavo va hina, leswaku laha nge khombyeni hambi mari waha na waha, hi ta tiva ku va chavelela hi ku chavelela loku na hina hi chaveleriweke ha kona hi Xikwembu. Ku rhula vakhandziyi va nhlonge, hi ku khutazana, va ku chaveleleka loko hi fikile laha ndlwini ya mufi. Yi vula tani buku yi ri a hi chavelelekeni, tanihiloko karhi ke hi khense xo Xikwembu, leswaku Xikwembu hi xo xi nga ta hi rhangela mahlweni. Hi xona lexi karhi ke xi hi tiyisaka timbilwini, hi xona lexi hi nyikaka xona milandzu ya hina hinkwayo leyi karhi ke ya ku tikeriwa ka hina. Hikuva kunene loko hi rhwele ndzhwalo hi wu nyika Xikwembu, hikuva Xikwembu we nga hi tumbuluxa, wena loyi nga hi vumba, wena loyi nga endla ku hi va kona, hi wena loyi karhi ke i faneleke i hi rhangela mahlweni ntirho hinkwawo. Hi kombela ka wena leswaku a va wena loyi nga ta hi pfuna. Hi yona mhaka leyi karhi ke hi faneleke ku va hi tiva leswaku Xikwembu kunene xi kona. Hi ta ku yini? Ku hava laha hi nga ta veka kona ku tikeriwa ka swidyoho swa hina. Hi titumbeta aka Xikwembu leswaku Xikwembu xi va xona lexi karhi ke xi hi rhangelaka mahlweni. Hi ri vandyangu na vanghana na vamakwerhu hinkwerhu, a hi khutazekeni hikwalaho ka ku va hi fikile laha makwerhu a nga ngirimela a kumeka a ya nghena exivandleni xa vafi. Hi kona ku kwalaha hi hetile mhaka ya hina, ta yima kwalaha hi vito ra Hosi. Amen. Hi ta kombela vandyangu loko va mhani va ta chela, va tata va ta lahela, va papa va ta chela hi xikoxo. Se loko hi karhi hi yimbelela, hi ta kombela va mhani mi ta haleno, nkarhi wu nga hi lahlekeli. A swi lavi hi tshama ku fika kule. Tanani va mhani. Va pfulela lava vanhu lava va chela misava, va ta nyikana ndlela. Mhani laha hi ta. Vavanuna va ta chela xikoxolo. Loko wo ri ta se swi ta weriwa.